uzawuthetha nothini kodwa ndikulindele apha ndisalinde laa nto bephela ndithi ndifuna laa nto jonga ke mnakwethu xa ndinyuka nawe uyenyuka uyaqonda ndifuna laa nto xa siqala lo msebenzi kumele into yokubana sithethe namazulu kodwa ke uzetho kuyalunga esimoyengwe. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Comfortable, right? We are now comfortable because I'm getting it. Mamela get comfortable. What's the dose of Batana Pumusha? Omnuma Kudo Makulet Niabas guess into what I can say and guess. Whatever no me when kanda game, whatever Yanamino is comfort. Wapelena glow now, walk down on Nola Petam Wake one to the Selena Wati April. Watale Lumakuru thing of one to put it, what time pass a Medranam Funuti, Imotago is April. So now you guys sit back, relax and be able. Let us sing